sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja ziín niki hóbor óibo hín UN Human Rights Council ot mari Rohingya ar Bormar babote special mocuwara goijjé dé iín odda ziín Arkanot mari pablik ókkol duk far, itaráre UNHCR or torfóttun hána fina modot goríbolla buliyóre Rengunottún aikka fot mal ókkol ainné dé iín odda Butidongot mari Mog bagir torfóttun honó hosúri sára dóri lizargói mal dol kobza gorédde iín odda ziín Mog bagiye Rohingya koumoré kotole am goijjé iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot mari zibá niki háit 1 nomboror UN Human Rights Council or boithok 2026ot ya soler, ibá mari Rohingya koumor mabola adda Bormar mabolar babote endilla mocuwara ókkol gorédde héçe. Zibá niki FIDH buli hoiyóre insánor human rights organization or zibá niki council asé, ibár torfóttun Bormar military r uore hár dhilla átiyar besa kina bon gorá zouk ar insáni hókor hélaf ham ókkol goijjé dé iínolla buliyóre ICC mari Bormar mabolaré tuli diya zouk buli hoiyóre endilla dorhás goijjé dé yíanor yó zana giyé. 13 tarikor din ziín Bormalla buliyóre interactive dialogue zibá niki UN Human Rights Council or torfóttun mokoror goijjé dé zibá niki Tom Andrews asé, ibár ahéri thaim ot mari interactive dialogue goijjé dé héçe zibá niki FIDH, baade Alsin Burma, baade Info Birmani ziyán niki asé, itará tinúa miliyóre ekkán statement jari goijjé. Ehá military council or torfóttun zibá vote goijjé, ibár yó kobul nogoríbolla, ar military council or torfóttun ibá vote goijjé dé duniyaiye taráre endilla sóiyi mane fán ar pressure homai fare fán buli hoiyóre hoiyé. 2026 February macot mari ton 169 Bormar ton ot mari endilla 2026ot cúrur lótiyóre 224 bar foijjonto military council e ottú filin loi hámla goijjé. Ar endilla átiyaror mukabela 849 foijjonto óiye, ar pablik 192 zon foijjonto moijjé eén hoiyóre hoiyé. Baade ehón ziín siyasi kedi ókkol asé, iín Borma agagura ziyólot mari 22,000 foijjonto asé, yiántu 4-5,000 foijjonto eri diyé dé híin bos bana duniyaré gúrai dibolla buliyóre uggúa goijjé dé, yiánolla buliyóre Bormar ziín niki nojuwan fuain ókkol asé, itaráre bara hísabe, dhál hísabe estemal goríbolla bolazuri endilla kanun fas gorí tarár bútore golat di híanolla buliyóre ehón iínor hás goríyóre ham ókkol ódode tará ziín niki nezam mutabek goríyóre aiyé dé iínoré hótom goríbolla buliyóre iínor juwabdari hísabe Bormar bútore zedún niki tarár kanun bebosta baade, parliament baade endilla justice ministry zedún niki asé, iín kanuni hísabe óibolla. Ar taráttu mone hoó de endilla pablik ókkolore zulum goríbolla, ar sáza dibolla, ar tarár monca mutabek no di taráre añsai felaibolla buliyóre, iín gorédde híanolla buliyóre, Bormar mari sóiyi insáf saádde óite gile military council ziín asé, itaráre ICC mari refer goró, ar hítarare ICC torfóttun saik gorí sáza diya zouk, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar Tom Andrews or torfóttun endilla 6 bosór foijjonto Bormalla zimmadari adai goijjé dé yíanolla buliyóre cúkuriya goijjé, ar endilla lagatar híba zaga mari ar uggúa aibó dé íba yó ziín Bormar bútore ódde mamela iínoré sóiyi sóiyi duniyar muúntu daháibo buli añára acá gorír, eén hoiyóre yó hoiyé dé dahá giyé. Ehá, e loráir zoriya ar héndilla bout dhilla zulum ottisarir zoriya Arkanor mare beca beci Endilla manúic ókkol gór sára bari sára ói giyé goi, itarar hañsé modot ókkol endilla Bangladecor eçé uttí no farer endilla military loiyóre gom kuwalai, ziín niki UNHCR asé, itarar torfóttun emergency ziín niki modotor zorurot ziín asé, iínoré Yengunottún goto hailla Aikkafor maré foóñiccé goi, ar Aikkafor ziín niki gudam ókkol asé, iín bóri felaiyé, ar endilla thaimor uore beggúnoré list mutabek endilla Arkanor maré zorurot óiye dé manúic híinoré endilla hána finar modot ókkol hámica gorí zaibou buli hoiyóre UNHCR or torfóttun hoiyé dé yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Aikkafot endilla oinno mikká IDP kemp ókkolor maré asé dé ítararé UNHCR or torfóttun yar age mace mace endilla modot gorí zaito, endilla fossador zoriya, lorair zoriya, beca beci manúic ókkol endilla modot no faiyóre beca beci duk fadde hálot, ar endilla 6 mac baade, 5 mac baade endilla kessú kessú atikká utikká fade yiánor yó dahá za. Ehadin Mog bagi asé, hítara lagatar Arkanot asé dé Ruáingga híinoré zulum ottasari ókkol hódor baáre gorédde yiánor yó dahá za. Endilla Butidong townor ziyán niki Olimmá fara buli hoiyóre asé, Cóula Piyang Cérua Óuzur Olimmá fara ziyán niki asé, yiánor maré eggúa táke dé Ruáingga Belal Husen hoóde ibá ar híbar family zedún niki asé, iínoré Mog bagir torfóttun dóriyóre loigiyé goi, loigiyé dé loigiyé, ítarar zedún niki doulot ókkol asé, iínor yó loigiyé goi hoódde yiánor yó zana giyé. Endilla hóbor mutabek saá dóite gile cúruttu lótiyóre hoi aiyí dóite gile 2024 Dhisembor macór 3 taríkor lóti Belal Husen hoóde íbar fañssúa fuaré Mog bagir torfóttun dóri lizai baade endilla 2025 Dhisemboror 6 taríkka e fuain híinottún Muhammod Riyaz hoóde íbar familyré arekbar, híbar beçiré, fua tinnúare arekbar dóriyóre loigiyé goi, baade dóriyóre aij foijjonto tarár honó hóbor battara nái, ar taráre eri diyé dé nái de yíanolla tarár family beca beci sintat. Endilla 2026 Maricor 8 taríkka Belal Husen hoóde híbar endilla tin tala ola endilla gór, baade híbar ziín niki 3 lak foijjonto içoré gór diyan, baade ziín niki motorsaikel, Click motorsaikel ziín niki asé, 150 lak tiañ foijjonto besé ehón, endilla ekkada Dream motorsaikel ekkada ziín 85 lak foijjonto foré, baade Kembo motorsaikel ekkada ziín ehón 50 lak tiañ dór foré, baade Samsung TV, baade endilla kula hale 1200 lakor, 1300 lak foijjonto ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara íbar doulot ókkol loigiyé goi hoódde yiánor yó hóbor mutabek zana giyé. Eha híbar baki family ókkol asé dé hítara e bordac zulumoré gorí no fariyóre Bangladecor maré dáiye goi, ar híbar beçi zibá niki asé, beca beci biyaram fori giyé goi. Ar héndilla híbar familyttún dóri loi giyé dé 2024 Dhisemborottún héndilla ek lomboror maré Muhammod Riyaz, bafor nam Belal Husen, 36 bosór, baade Kaisel, 21 bosór, íba yáni kolejot de second year foijjé, baade Muhammod Faisal, bafor nam Abdul Munaf, 24 bosór, BA history foijjé, baade Muhammod Junaid, bafor nam Abdul Munaf, 18 bosór, ar uggúa Nummal Hakim, 40 bosór, ar uggúa ódode héndilla Dhisembor 6 taríkka dóri loi giyé dé Muhammod Riyaz, 41 bosór, baade Shohida, Muhammod Riyazor beçi, baade Ruwaida, 5 bosór, uggúa maiyafua, ódode ubar zi, baade Ashik, 3 bosóijja uggúa gura fua, baade Rumida, ar uggúa ódode gura maiyafua, 1 bosóijja. Ítara beggúninore Mog bagiye endilla dóriyóre loigiyé goi de, aijjó foijjonto ítarare eri no de. Ar ziín niki Mog bagir fúañti fúañti endilla Ruáingga ókkolor ziín Mog bagilla tabbe gorédde, Mog bagir bútore goliyóre asé de, éçe bútore zibá niki ódode Olimma farar OC Muhammod Iliyas hoóde ítiyo dóri bolla fúañti accíl. Baade Mog bagir membor boinné de ódode Ruáinggattún Muhammod Solin 30 bosór, ar uggúa Muhammod Arman 38 bosór, ítara dunúzono hás goríyoré itaráre dóriyoré loigiyé goi, taráttun endilla foto dóriyoré yó tarár femilir torfottún itaráre hoddúr raikké, hoçé raikké, keén hálot, ziyata asé né, inor babote sual goillé yó endilla itarar torfottún juab no de buli hoiyóre yó femilir torfottún hoódde yíanoré yó dahá giyé. Ehá, ódode Butidongor mazé Mog bagir torfottún aró beca beci kotole am ókkol goijjé, ziínoré ehón Ruáingga ókkol Bangladecór mazé aiyédde hítarar femili, hítarar farattún maijjé dé iínor detail ókkol endilla fa zar. Ar zibá niki Daily East buli hoiyóre asé, ibár torfottún Ruáingga ókkol noiya Bangladecór kemot aiccé dé éçe bútottún riport ókkol loiyé dé héçe. Butidongor mazé ziín niki mukabela ókkol óiye ar drone loi hámla goijjé dé héçe. Cúde bana ekkán farar dhákottú milaiyóre 60 zon foijjonto Mog bagiye mari félaiyé buli hoiyóre yó hoiyé. Butidongor ziyán niki Ngaiccinta ódda híyanor dháke dhuke asé dé héttun 160 zon foijjonto Mog bagiye mari félaiyé ar háñt zon foijjonto dóri loi giyói, ar uggúa gura fua añzi giyé goi buli hoi riportor mazé leikké dé yíanoré dahá giyé. Ar héndilla saik gora mutabek, investigation mutabek, 2024 Maricor 30 tarikor lotiyóre Me macor 17 tarik foijjonto héndilla Mog bagir torfottún ziín niki tarár hámlar zoriya dáiboilla kucíc goijjé dé, ítararé drone loiyóre hámla ókkol, bom loi goijjé, baade héndilla dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol maijjé, ar héndilla kessú basiyóre baki accíl dé híinor yó mukámuki zai guli ókkol maijjé, ar pablik ókkolore dóri dóriyóre loi giyé goi, ar liziyai dé éçe taráre beca beci zulum gorí baijjé baijjé mari félaiyé, ar kessúr honó hóbor odda nái, éçe beca diya 18 bosóror nise fuain bicí buli hoiyóre, héndilla tarár femili ókkolor torfottún Bangladecór mazé aiccé dé éçe ei riport den tará niki Daily East asé, itaráre hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Ehá, beca diya héndilla farar mazé dola goríyoré gul gorí tiya górai sairó dhákottún Mog bagiye gír diyóre guli ókkol mari mari yó héndilla mari félaiyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Héndilla hálotor mazé ziín niki Mog bagi asé, ítara ódode gom fathi kualar, kiyólla hoilé ítararé kessú kessú Ruáingga ókkolé sáñti dedde yíanolla, tará gowá sakki ókkol dedde yíanolla, uçó ódde mamela íinoré yó tará misá hoilé yó ódode misá híyan sóiyi duniyar muúntu boni zargói, ar Ruáingga beca diyaye íinoré kobul ó gorér. Zen tarár bafma bái boináin faijja moijjé tará nize baze fúinne ítara biccác gorér, zen tará no deké ítara biccác no gorér. Ar héndilla biccác no goríyoré Mog bagiré héndilla modot ókkol gorédde kemottuno beca beci asé, Malaysiattuno beca beci asé dé yíanoré yó dahá zar. Ar ziín niki Mog bagir political team odda, spy team, lobby team ziín asé, iín ehón beca beci mozbut ói giyé goi. Ar hítara beca diya hás goríyoré tará town ókkol kobza gorónor baade media mazé, political team or mazé, lobby gorá team or mazé beca beci thiañ ókkol invest gorér, ar hítara íinor mazé kamiyab ór, ar Ruáingga ókkolore Arkanottú sáf gorónor mazé tarár moksód ziyán niki yíanoré fura ódde fura fur goríyoré dekér buli hoi beca diya Mogor torfottún hoódde yíanoré yó social mediattún dahá za. Añára Ruáinggar hóbor gin saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.